Муркаш тӑрӑхӗнчи Ильинкӑри Юман тӑваттӑмӗш хут сасӑлава хутшӑнать. Раҫҫейри ҫулталӑк йывӑҫҫи конкурс ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшчен пырать. 24 метр ҫӳллӗш чӑваш юманӗ 372 ҫулта. Тупӑшӑва кӑҫал 69 йывӑҫ хутшӑнать. Ильинкӑри юманшӑн сасӑ парас тесен Роздрево пӑнчӑру каҫӑпа куҫса 42-мӗш номере пусмалла е QR-кодпа урлӑ хӑвӑн шухӑша палӑртма пулать. Ку эрнере Чӑваш Енри чи аслӑ юман патӗнче шкул ачисем пухӑнчӗҫ. Кунта семинар ирттерчӗҫ. Дай мне, пожалуйста, желудей. Я их на зиму разные укромные места закопаю. Много молодых дубков насажаю. Спасибо, Белочка. Для такого дела мне желудей не жалко. Юман – Чӑваш Енӗн вӑрман мӑнаҫлӑхӗ. Ӗлӗк-авалтан чӑваш юманӗсем мухтава тивӗҫнӗ. Пӗрремӗш Петӗр патша вӗсене карапсем тума усӑ курнӑ. Чылай ҫул чӑваш юманӗсемпе Балти флотне тивӗҫтернӗ. Юман пирӗн пуянлӑх. Эпир ҫемьепе кунта килетпӗр, ҫӳп-ҫап пуҫтаратпӑр. Чӑваш юманне курма туристсем чылай килеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем кӑна мар, унӑн тулашӗнчен те сахал мар ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Туристсем хыҫҫӑн пур чухне те таса юлмасть. Ку пӑшӑрхантарать те Ильинка шкулӗнче вӗренекенсене. Юманри тавра эпир час-часах ачасемпе килсе тирпей-илем кӳретпӗр. Халӗ ҫуллахи вӑхӑтра пирӗн шкулта кану лагерӗ. Ҫав кану лагерӗнче те ачасем хӑйсен ертӳҫисемпе час-часах ҫакӑнта килетпӗр. Ҫутҫанталӑка ачаранпах юратма вӗрентесси пӗлӳ ҫуртӗнче тӗп тӗллев. Сӑнав вӑрман хуҫалӑхӗпе, Чӑваш Ен ҫутҫанталӑк министерствипе вӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ, пӗрле тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн лесництвӑра нумай ҫул ӗҫленӗ Борислав Ильич Кузовский, вӑл 24 ҫул ӗҫленӗ, 1889, 1914 ҫулччен ӗҫленӗ. Ну, вӑл вӑхӑтра вӑл 1150 гектар вӑрман лартма пултарнӑ. Вӑл тӗрлӗ мӗнсемпе лартнӑ, йӗкелсенчен те лартнӑ, калчасемпе те лартнӑ. Паянхи кун 700 гектар яхӑн ҫак посадкисем, ҫак вӑрман посадкисем ӗнтӗ пирӗн сыхланса юлнӑ. Гузовский лартнӑ юмансем ӳссе сарӑлса кӑна пыраҫҫӗ. Унӑн мелӗсемпе халӗ те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Пухӑннисем вӗсене аталантармаллине палӑртрӗҫ семинарта. Сасӑлава хутшӑнакан йывӑҫсем те ытларах юмансем. Вӗсем капмар та чаплӑ, пӗри тепринчен мӑнаҫлӑрах. Ҫапах та чӑваш юманӗ ҫывӑхрах, тӑванрах. Уншӑн Росдрево пӑнчӑ рук каҫӑпа куҫса 42-мӗш номере пусмалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Морозова, Игорь Зверев.